Tini norokni bagui hainahay Christmas ni jeta offer tuihimani jeta kesipai super sale ni bisingtui hingkai obo wngka keha platform second hand mobile oro great puji ni norokno pusang great sanai norok great bujiya hingkai mobile phone kaham hingka kei tamsa khamya o hairok salaio phiaba obo wngkha je kono kaisa mane hamya tongmano great bujiui ang nokno recommend khainai grade A naidi norok grade A hingkha pura pure kaham mannai norokno grade A ni mobile phone tongo hingkhe grade A hingkha no scratch no minor scratch abo hingkhe nokno polish rok phunuk rwino grade A bo hai naini di grade A hingkha non normal sign of uses oro naini di screen o gotono original manai grade B plus so minor scratch kisa kirksak rok tongnai grade B o kisa scratch tongnai hingkhe super naidi pura good wngnai hingkhe obo hingkhe warranty mannai 6 month warranty super 32 quality check box mannai good o thangdi kisa scratch tongnai corner o kisa dot ongko tongnai kirjak tongnai hingkhe o jaga so 30 to 40% discount offer eba 6 month warranty mannai good bo fair bo same namo warranty manai 6 month warranty kesipai supercell ni hoite hingkhe tabuk tebo tongo chini grade B or minor dents tongo top or base panel mane kisa ukulok ni phatijak pano wngui mano haifano kunufru phai wngui thango hikane di oro khane di grade B minus o khe speaker not working USB port not working charging port not working obo bujidi phiaba obo swijak tongfano phai ado hingkhe grade C norokno swng unboxing video numa nukho loose panel crack damage panel hinui swijak tongo ta kono khetra o hingkha phaio oro sim rok not working wngui mano hingkha omo hai jodi swijak toka hingka kei abo hai phano mankha hingkhe aboni return policy kwrui phiaba je swijak kwrwtwtwi jodi nwng manui thangkha amtwini hinkhe return tongo amo haita hingkhe norok omo grade buji khana hingkhe tabuk norok comment khai sadi tam mobile nainai ang nokno tabuk phunuknai obo khe bulk mobile mo khe yang nok photo nugui manai hingkhe obo hingkhe single mobile obo hingkhe norok photo nugui manglak phiaba single mobile jotoni kaham tangwi hingkhe obo hingkhe tikhe dam bo wngnai hingkhe norokno ang eko screen o phunuk tongo norok bomo no chajak norok nai di o jaga OnePlus natok tongo Motorola tongo iPhone 15 plus tongo hingkhe Google Pixel 7 Pro tongo Redmi 11 Prime abo khe Android rok thangkha hingkhe Apple tongo Oppo tongo Tecno rok tongo jotono B plus mo nahari mano pura norok new manai box o manai warranty bo manai hingkhe bulk mobile o thangdi oro puila chwngno chung nugui mano 13 C plus grade C plus o jaga image norok nugui mano iko 13 battery simi paltukjak tei joto kaham iko box o mannai norok jodi monahaka hingka khe dam khe 21220 taka COD charge soho nini thangkalai ano abo hai 21700 rok hingkhe QC report naidi o jaga o sudo battery simi ang hingka phone ni overall condition hingkhe major pain feel of the bubble abo haino swijak abo phaiya abono takiri di hingkhe C plus hingkhe o 13 pro tongo 13 pro tekha no phunukgano grade D minus ni 21240 taka hingkhe naidi nangno photo phunukgwi rwino bini condition hingkhe obo hai hingkhe D minus ni rokni hingkhe tana hadi
Jadi nahana hingga to nang hari mano Samsung Galaxy S22 5G 10,480 थांख्लायनि आमाय 11,000 COD चार्ज सह Nang Q series phone tongo joto kaham kono change kari aro ko naidi photo iko pura fresh new nok nubi mankana amahai mane phone hingke mukia kirikjak mane phia bisingo kaisa dot tongo mane green screen tongo tekhe 14 Pro tongo hi 14 Pro 24,510 taka phia grade E oboni return policy kiri kono mobile defect pan phaiga hingka kai switch pan on hingka kai aboni nani mo nahari mano oro naidi part tam paltok jaka battery use wngkha display paltok jaka tei face ID hingkai wngya nang nahana hingka bo nahari mano hingkai tab tongo IQ Neo 9 Pro Grade C o mobile no kumte din nahar mano 14,580 টাকা Q series phone phone koribo charge tei box mangala এটা tongo Apple iPhone 14 Pro Grade C 33,660 grade C minus phone gani nang iko naidi battery simi use wngkha norok nahari mano na nangke tam khai nong ni super cell o thangai o bahai ano link share kri WhatsApp o eba ani WhatsApp o phai contact khai di hingke chong mano order khlai mano amahaite hingkai kaisa hingka naidi iko mohai warranty jat no phone gano warranty jat super hingkai super obo kai 6 month warranty manai oro Samsung Galaxy S21 hi warranty oboni ke borok photo riya obo haimani kai warranty ganang kuno wanna kari hi super na hamano noro warranty hingke 6 month warranty nahari mano mobile ni condition rok nainai mano obo kai super 2 din return policy warranty khe tongnai 6 month warranty 2 din return policy mane nono 2 din o mobile no thwngwi check khaitona sao kuno mungkha chungkha hingkai aboni return wngnai 2 din ni bisingo hingkai tei tongo mo fair condition ni oro tenner tongo janai phano hamjaknai rok warranty mannai white color tongo norok nahari mano nokei nahana hingkai ko ang o bahai norok no order khwnai do tarok naidi ang no order ni system phunuk gano o jaga norok ni address seinai ang sika hingka khe naidi o jaga nog ni address o era thangui nog ni address oro pin code nog ni gorok sini landmark hingke norok ano mo address rohodi hingkai add khaiya khwnui taborom di address kaisa select khaika hingkai tabono chung order khaina hingkai oro checkout o thanai checkout o thaka hingkai naidi tang ang COD charge na hingkai o jaga norok nugui mankha naidi o jaga cash on delivery ni Samsung balance kwrwikha hingkai norok ni hana hingka tam khainai o je norok direct ano Google Pay o rang dai ma rohonai hingka mo mobile ni hingkai COD wngya oro so insufficient limit mane COD available joto balance ani 5,640 taka bara tei rimalia ama haita hingkai order khaina hingkai ko wallet UPI net banking bai wngma khainai ang oro pay khainai
Jemon romde ang UPI khaika select khaika payable thangka hingkai o jaga mo haika processing nai processing wngui thangka hingkai naidi o jaga o jaga UPI dia no hori machaptui o jaga nongno continue khaika nong yango payment khaijaknai thanai amo hai payment ma khaini ta amo hai gamano khaima kana hingkai naidi o jaga nok khaima kana amo hai kai norok ngo khaio phone payment khaio hingkai baksa iPhone 7 8 rok rajaknai rok no phunukgo kana jemon romdi o jaga iPhone 10 tongo taromdi obono order rwna chwng tak obono order rwnani mokhai iPhone 10 iko nok nugui mankha na mo 100% battery health hingke jodi mono rwna thangka hingke tangkhainai add card o thangainai chwng bio thanai add card o thangakhonai oro chwng bio click khainai hingkai obo haikhe chwng net banking bai khai chwng order ma khainai amo haita hingke tabuk COD hingkai 5600 hingka ang COD khai manko hingke naidi tangye ang charge naha hingke o jaga o jeto discount card tongmani delivery charge tanmani hingke abo soho aboni charge nao taba haita hingke norok jodi order khlainai muchungkhe order khlai mano amo hai tabo hingkai cash on delivery wngla COD tei wngya 5000 hingka COD nahar manko tei kaisa mobile bai nahamaya teisa limit faifru nahar manai hingkai norok jodi prepaid khaika prepaid mane ang khachik nogno saka je mobile kaisa chwng select khaikhe ah jaga nog ang UPI payment ni link rohonai norok ah jaga pay khai redi abo khe 14 Pro bini condition bo hai nongno phunuk rwano iko mo ekdom aram se bukum tui naharwui mano o mobile 14 Pro hingkai tamoni hingke baksa borok rok kirjago payment rok gongnani phiaba kunu manna kwrui norok jemon jotono certificate verified oro Samsung Galaxy S23 tongo tei kaisa Grade B ni nongno phunuk rwmano bini condition bwtui obo bo naharwui mano nog nugui mankha na amo khai 23024 taka hingke takmono chwng order rwna thangka hingke oro add card thangnai add card o thangka hingke same abo haikhe no chwng thangmani tamkhainai oro omo haikhe thangnai thangka hingkhai iko chwng direct oro ang nogno UPI o thangya kunui pay now o thangka hingkhai nog ayang kaisa link thangmani hingke ah link o norok payment khai rwna se nog jodi bwsuk payment ma khainai 23204 taka payment ma khainai hingke aboto payment khainai se hingke ani charge tongnai o jaga 500 taka abo haite mane 23704 taka thangnai ni total abo haikhe order khaijaknai hingkai o jagao kwbangma model tongo jemon OnePlus Realme Samsung Oppo hamjaknai rok ni bagui Oppo iko Oppo A5 Pro rok tongo hingkai nongni comment no ang porimai wngui tongo oro grade B plus grade B minus grade C plus tongo grade D minus plus tongo Samsung tongo Vivo tongo 3000 jat bo tongo
Okai baksa airport hamjana rok nahar mani ko obrok hamono power bank tongo power bank nahar mano 1310 taka OnePlus ni engko tongo airport tongo 1650 taka mahai bot ni tongo bot airport tongo mahai ta kenarok buji kana gawai kenarok sajaka hingke order khlai di 5-6 jon chilai kwbang hingka tak siuri tingya abo kaisa muitu narokdi jemon o je vivo morok hingka khe siuri wngkho jemon nog nangtak phunukgani abo add khaiya kanai baikhe siuri hingka khe o jaga checkout o thanai thangka hingka khe iko oro pay khainango 170 taka amo haikhe pay khaiui rwka hingke nungmo order place wngnai place wngka hingka khe nini address o thangnai nung jephuru o delivery boy phai afuru nung bwsuri nana kalainai 4630 taka rwna kalainai abo haita hingkhai siuri charge wngka hingkhe 500 taka abo muitu narokdi mane order khlaimani charge ani hingkhe tabuk hingka khe 5-6 ni bisingo norok order khlai mankho siudi mane ulo rang rwnajak delivery boy phaikhe tongo 2000 jat rok bo tongo iko redmi ke 20 pro rok tongkho hingkhai tamokhe o je engo 10 11 12 13 engo tethama abo khe jotono offer tabuk kwrwi kha abo jotono prepaid wngnai mane full payment ma rwnai swka abo haita hingkhai norok sai mankha na tei tini bagui swkno norok abo haikhe chajaka hingka khe whatsapp o phaidi bo chajak google pay full payment ma khainai 5000 ni slai kwbang mobile 6000 ni simi chengui jorui hana hingka khe trust khaidi kun wanna kwrwi amo hai hingke mo christmas ni offer choli tongo norok jodi nangkha hingka khe whatsapp o phaidi tei nahana hingkhai confirm hingkhai text khaidi aswk no hambai laptop bo tongo nungno laptop phunukgwi mano paithago HP rok tongo lenovo rok tongo hihi grade C bo photo tong laptop iko laptop o bo hingkhai apple ni macbook bo nongno phunukgwi mano macbook apple macbook pro 2022 ni moni bo photo tongkha iko moha apple ni iko naito norok o keji bai super sale norok kirjago tangui jemon flipkart hai hinui yang tui norok nainari youtube kwbangma borok naharwui tongo full payment rwui no kunu wanna kwrwui abo hai hingkhai o jaga o charger kwrwui mannai hingke mohai macbook pro 2020 omo phunukgwi mano nongno jara macbook nangnai apple ni naharwui mano iko aramse naharwui mano abo haita hingkhai jori mo nahana hingkhe tanghainai iko add o thango naito ang tongori o jaga sao voice add card thaka bolai thaka hingkhe naidi ang nongo haini haitesa phunukgwi oro checkout o thanai hingkhe nung full payment ma khawui nai iko ang oro haikhe UPI rwui honai oro payment o thanai payment o thangkha khe nini ayang kaisa link thangnai nung link o thangkhe kwnui payment khe ready bwswk khai nangnai
3621 টাকা नों पेमेन्ट माखायनाय हामा हायता aba haike no mobile o jaga order wngoi tongo